rikuni chakimanta umaykama unqusqallanta. Sinchi sinchi churmichasqa sunqullaypas Señorllay huchallaypaq qanrachasqa tuta punchaw ñakarichkan. Huchallaypaq qanrachasqa tuta punchaw ñakarichkan. Simillaykim kuyakuywan. Levanta la mano. Rimariwan kuyaqllay hampisaykim kirillaywan iñikuway nillawaspa. Hampisaykim kirillaywan iñikuway ni. Pampachaykullaway niwaq. Rimaywan pinsaywan achka kutitam wallakamuni. Manamá kaymanta kutiyta munanichu niwaq. Imaynam hamusqay hinaqa. Palabraykiwan cambiasqa, palabraykiwan mejorasqa. Levanta la mano altoman. Hapariy may kasqaykipi. Rumi sunquyki partikuchunkuna. Palabra chaskikunaykipaq. Gracias Dios ni. Levanta la mano, orakuy. Tukuy sunqum cruzllaykiman qamullanin Dios Taytallay yawarllayki chaqachusqanwan vidallayta qawaykuwan yawarllayki chaqachusqanwan heridayta mayllaykuwan. Levanta la mano. Taytallay, parlapayaykuway, Dios mío. Rimapayaykuway, palabrallaykita yachaykullasa, mensajellaykita willakullasa. Taytallay, parlapayaykuway, Dios mío. Rimapayaykuway, palabrallaykita uyarillasa, mensajellaykita yachaykullas. Chayna kasupiqa, papá, qampuni rimari llaqtaykiman, gracias. Unquqya sanosqa kutikuchun, kutirisqaya hamuchun, manaraq qampi creeqya kunan tuta iñikuykuchun. Gracias. Alay cadenata ya paskaykuy kunan en el nombre de Jesús. Amén. A su nombre, a su nombre, a su nombre. Kichaykurusun apurauchañaman. San Juan capítulo 5, verso 2. Y en vivo lluqsimuchkanchik. Qawamachkanchik Ayacuchumanta, Juninmanta, y huklaw llaqtakunamanta, pero sayaria. San Juan, capítulo 5, verso 2. Tarikuspaqa amén niykamunkichik liyinapaq. Nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Y hay en Jerusalén, cerca de la puerta de las ovejas, un estanque llamado en hebreo Betesda, el cual tiene 5 pórticos. En esto hacía una multitud de enfermos, ciegos, cojos, paralíticos, que esperaban el movimiento del agua, porque un ángel descendía de tiempo en tiempo al estanque y agitaba el agua, y el primero que descendía al estanque después del movimiento del agua quedaba sano de cualquier enfermedad que tuviese. Había allí un hombre que hacía 38 años que estaba enfermo. Cuando Jesús lo vio acostado, supo que llevaba ya mucho tiempo. Él le dijo: ¿Quieres ser sano? Respondiendo el enfermo, dijo: No tengo quien me meta en el estanque. Cuando se agita el agua, entre tanto que yo voy, otro desciende antes que yo. Y Jesús le dijo: levántate, toma tu lecho y anda. Y al instante aquel hombre fue sanado y tomó su lecho y anduvo, y era día de reposo aquel día. Saltamos al 14. Después le halló Jesús en el templo y le dijo: mira, has sido sanado, no peques más para que no te venga alguna cosa peor. Ocupa su lugar. Tiyaykuy. Gracias, Diosninchikman. A su nombre, a su nombre. Huqari makikita altoman, imatas kay warmi parlawanpas. Siéntate, mamá. Levanta la mano, altoman makita huqari. Ari ñuqa maqaqchakuni. Porque uñaymanta kaynampata formawasqankurayku. Ahora sí levanta la mano altoman. Ñuqawan rimamuy, sano kayta munankichu ni. Ganaswanyá, sano kayta munankichu. Chayta ni laduykipi tiyaqta. Abrazay, sano kayta munankichu ni. Chaymi kanqa temanchik tapukuywan. Qalay runam uyari, sanidadta maskan. Qalay runam unqusqa kaspan tarikun desesperado. Waqaypi, nanaypi y problemapi. Y sano kaptikim amigo, sano kaptikim compadre, sano kaptikim paisano, sano kaptikim wawayki walaykipi sayanqa. Sano kaptikim saludasqa kanki, respetasqa kanki, kuyasqa kanki, valorasqa kanki. Sano kaptikim salud compadre nisunki. Sano kaptikim, pero egoyasqa kaptikiqa manam pipas asuykamusunkichu. Chaymi triste vidanchik ñuqanchikpa. Egoyasqa kaptinchikqa camanchikpi waqanchik, wasinchikpi waqanchik. Mana kanchu consuelo ñuqanchikpaq. Brujoman rinki, hampiqman rinki, hospitalman corrinki, wayta pallanaman rinki, potoqchi urquman rinki, maymanñaya corrinki, sanidadta maskaspa. Huancayupis, Monte Altipi, sanidad kachkan, chaymanpas corrinki. Qanchis kutitas qunquranpa muyurisun iglesiapi, chaytapas ruwanki. Doctorman rinki, sanidadta maskaspa. Y sano kaptiki qawamuy, mikuy yaykun. Pero egoyasqa kaptikiqa, manam ni mikuy yaykunchu. Sano kaptikim qusaykipas kusisqa purin, wawaykipas kusisqa. Pero egoyaptikiqa, fracaso wasikipi. Primer paso qawamuy, qullqi mana kanchu. Hinatinmi waqay warmaykipas traumasqa. Hinatin qalay runam principiomanta sanidadta maskana. Hinatin qawarisun Jerusalenpi karqa achka egoyaq, kasqa wakcha, ñawsa, suchu, mana chakiyuq, mana makiyuq, mudo, paralítico, maskasqaku sanidadta. Chay tiempo mana kunan hinachu qawamuy warmi, karqa libertad Diosman asuykunapaq. No era así aquel tiempo. Sacrificasqa kayta deberqa un cordero. Más pobre, salvo kananpaq apaq, flor de harina, harinamanta ruwasqa tantata. Mana karqachu libertad ñuqanchikpaq. Chaynam kara chay tiempo. Chaymi Jerusalenpa ukunpi kasqa estanque. Chaypa sutin kasqa Betesda. Y chay palabra Betesda ninanmi casa de gracia ninan. Levanta la mano. Arriba, arriba. Casa de Gracia niy. Ganaswan rimamuy cochepas ok ninqanmantaqa. Levanta la mano hacia arriba. Casa de Gracia. Imam sutin kasqa? Palabra gracia ninanmi significan regalo. Todo era gratis. Quiere decir, chay estanqueman yaykunanpaq pichqa yaykunan kasqa. Huk punku wak kuchupi, otra puerta por acá, otra puerta por este lado, pichqa. Y pichqan punkupi kasqa wakchakuna. Pichqan punkupi kasqa egoyaqkuna. Una vez waqaqkuna, kaman aptikusqa, colchonnin aysakusqa, manaña esperanzayuq, pachanmanta ususqa, zapatonmanta ususqa, chayna karqa chay estanque ladonpi. Y chaysi cielomanta ángel hamuspan kuyurichiq chay yakuta. Kuyurichiptinsi pipas punta chay yakuman winakuq, chay yakumanta lluqsimuq sano. Porque sanidad karqa chay yakupi tiempo en tiempo. Pero mana yachaqkuchu paqarinchu kanqa chay movimiento o minchachu kanqa, kaymanta iskay semanamanchu kanqa. Pero con gran esperanza chay yaku kantunpi suyasqaku yaku kuyurinanta imapaq yakuman winakunankupaq. Amén. A su nombre, gloria. Chay ukunpi kasqa paralítico, levanta la mano hacia arriba. Altoman ya, 38 años ni. Hayka tiempo kasqa paralítico mana kuyuq? 38 años. Casi la mitad kawsananchik. 38 años waqaypi. 38 años afliccionpi. 38 años mana kuyuriq. 38 años nanaypi. Warminpa dejasqan, wawanpa dejasqan, familianpa aborrecisqan. 38 años. Quizás ruegakura runata aparullawaychik Bethesda pozopa ladonman. Sutiriksillam yaku kuyunqa. No importa wichiykunaypaq, ameruniñam atendisqa kayta. Ameruwanñam familiaypas. 38 años. Hinaptin, imam kay significan? Chay yakum significan, levanta la mano. El Evangelio de Jesucristo, nichik. Fuerte el Evangelio de Jesucristo. Es gratis, icha manachu? Pitaq pagan entregakunanpaq? Pitaq pagan bautizakunanpaq? Es gratis. Chay angelñataqmi representan. Pastorkuna, imatam ñuqayku ruwachkaniku? Imaynam chay ángel kuyurichin yakuta, chaynapunim ñuqayku kuyurichiniku palabrata. Pipas kaypi tiyaq palabra uyarispa iñiptinqa sanum kutikunqa. Uyarichkankichu? Levanta la mano, me voy sano ni. Pero qam puñuq, mana uyariq, hakachu, uyarispa mana entiendeq, mas kunkanllapisqa mana comprendeq. Hinaptin imatataq sanidad hamunqa qamkunapaq? Sanidadqa manam monte altopichu, sanidadqa manam Huancayopichu, sanidadqa manam wak ukupichu. Acá está la sanidad. Pipa Diospa siminta kasunqa, vozninta uyarinqa. Manam necesarioraqchu pastor umanta makinta umaykiman churanan. Paypi creeptikiqa tiyasqaykipi, sayasqaykipi, mas urqu puntanpipas creeptikiqa Diospa gloriantam qawanki. Allinchu? Levanta la mano hacia arriba. Más altoman qawasaq nin. Diospa glorianta. Mana kayllapichu, en todo lugar. Hinaptin sapa punchaw pastorkuna kuyurichin yakuta. Haykam chay yakuman winakuq, haykam palabraman winakuq, sano kutikunqa. A su nombre, gloria. Hinaptin qawamuy. Sano kayta munankichu? Sanoyayta munankichu? Claro, chayllapaqa munankiya. Pero wanakuypaqa primer paso, sanoyanapaq imata ruwasun? Makikita huqariy altoman. Más altoman rimamuy. Sano kanaypaq niy. Más fuerte, sano kanaypaq. Kanan pacienciay. Imam kanqa ukunchikpi? Palabra paciencia. Suyachaykusun tumpachata. Hayka wata suyasqa? 48. Hayka wata suyasqa? 38 años. Rupaypi. Mana Jerusalenqa kay llaqtanchik hinachu. Llumpasta rupakullan waqtaqa. Yarqaymanta achikyan pasan. Tutaykun. Quizás chayllapiñapas puñurqapas. 38 años. Pacienciawan suyaykusqa. Hayka watañataq suyachkankis hampita qampaq? Iskay wata pisiparunki. Medio añopi pisiparunki. Pisiparuspa brujoman riyniki, hampiqman riyniki, doctorman correyniki. Paciencia kayta deben ukunchikpi. Paciencia kaptinqa suyachaykusunmi en Cristo Jesús. Mana dejaspa, mana iskayaspa, mana hukmanyaspa. Paciencia kayta deben ñuqanchikpaq. Levanta la mano hacia arriba. Paciencia niychik. Gana su paciencia. Chay tiyaqta niy, suyay niy, abrázale. Abraza al saxista, espera un poco niy. Ahora eso nos falta. Mana kanchu pacienciaykichik. Kunan punchaw tarpuykuni papata. ¿Cuántos mesesta suyasan ñuqa chay papa lluqsimunanpaq? Hablen pues. Kay misma palabra. Linliki siksisqanata uyariyta munanki qamqa. Esto es la palabra qamkunapaq. Amén. Kaymi cielomanqa pusasunki. Levanta la mano, paciencia niychik. Gana su paciencia. ¿Cuánto tiempo sale la papa? Chiripi suyasun, wayrapi suyasun. Y plantaqa cada tuta wiñan, manam punchawchu wiñanqa, tutanmi wiñan plantaqa. Esto significa paciencia. Manam Dios pitapas dejanqachu. Wakchataqa, sapallantaqa, Diosmi hampiwasun. Pero pacienciawan suyaykuy. Alabanza horachu hampiwanqa. Oración horachu hampiwanqa. Mensaje horachu hampiwanqa. Ofrenda horachu hampiwanqa. Pastorninqa tukuykunanchikpaq orakuykusun chay horachu hampiwanqa. No sé cuándo, cómo, pero pacienciawanmi suyasaq. A su nombre, a su nombre, alala, waman, chiri, mana kuyuriq. Por eso aplaude con gozo, alaba con gozo. Taqllakuy ganaswan. Ay, way, nichkanki. 38 años. Jesús qawarun, qawamuy. Imata kaypi ruwanki nin. Manam kanchu pipas winaykuwaqniy. Hinaptin yaku kuyun winakuyta munani, pero hukmi ganaruwan. Hukmi apurawman usturun. Chaynapim perdini. Es cierto. Qanmantaqa qhipa sano. Pero ñuqanchikqa lata carro hinapas timonraq malograkun. Wiksamanta umaman, umamanta chakiman, chakimanta ukukunaman estreswanña. Paciencia, hijos. Paciencia. Suyay yachayta. Suyachaykuy tumpachata. Hampisqam kasun. Quizás kunan tuta. Entonces levanta la mano. Hoy me voy sano, niychik. Fuerte tayarimay. Hoy me voy sano. Libre. Aplaude, te vas sano, ni. Kumukurunkiña qamqa condenado hinapas. Levanta la mano hacia arriba. Sano kanaypaq niychik. Confianzayuq kayta debini. Mira, confianza kaptinmi qawamuy. 38 años suyarqa chay yaku kuyuriqta. Confianzayuq kaptinmi achikyaq tutaykuq chaypi. Chaynam kayta deben ñuqanchikpa confianzanchik. Ayunoman hamukuy fiel. Vigiliaman hamukuy fiel. Chay predicasqan hora kichay sunquykita. Hinaspa niy me voy libre. Manachu hampiykuwankiman? Manachu salvaykuwankiman? Cargam kachkani churiykunapaq. Cargam kani wawaykunapaq. Cargam kani esposoypaq. Amiruwanña, dejaruwanña. Hampiykullaway Cristo ninanchikmi. Amén. Kunanqa apenas qilluy qilluy karayuq. Ni alabankichu ganaswan, ni danzankichu ganaswan. Chay Jerusalenpi wañukuptinqa contrataqku lloronas imapaq 40 días chay wañuqpaq waqananpaq. Chayna qam kachkanki. Chay llorona hina waqaqlla, mana kawsariq, pesakuqlla, yapaqraq hermano karani. Necesariom prueba pasanaykichik. Necesariom golpeasqa kankichik. Pero confianzaykichik, confianzay Diospa makinmanta ama nunca asuschunchu. A su nombre, gloria. A su nombre. Adiós, brujo. Adiós, Potoqche. Adiós, Cerro San Cristóbal. Tukurun angoso. Kunanqa Diosllaman asuykusun. A su nombre. Levanta la mano. Confianza, niychik. Fuerte confianza. Mayllamanmi hapikuykusun fielmente. Cristo Jesusman. Kunanqa hermanoqa coca akuq trago winaq siminman pima kay urqupi qawanqa chaytaqa. Hermanoqa cultoman hamun Diosta condicionanraq. Manachu kunan punchaw qampiwanki papa kutikusaqmi kutikuya. Valientepaqmi hermano kayqa. Uyarichkankichu? ¿Dónde está tu confianza? ¿Cuántos enfermos qalaychan pasamun kay puntaman? Pero manam pipas ninchu, manam ñuqa pasaykusaqchu, kaypim chaskikusaq sanidadta ninman. Qué lindo sería eso. Eso no pasa ahora. Chirimanta mas chiri iglesia kutirun. Manaña wiñaq, manaña avanzaq. Imataq pasaruwanchik iglesia? Ni pachaqlla. A su nombre, gloria. ¿Dónde está tu confianza? Levanta tu mano. Más alto man huqariy. Confianzaymi kayta deben niy. Fuerte. Cristollapi. Imatam ruwasqa kay, kay paralítico yaku kuyuriptin? Winakuyta munasqa. Chaymi metaykichik kanan qamkunapaq. Alabanza horaqa kichakunan sunquyki. Alabanza horaqa wiqipas wiqi sotomunmanña. Palabra horaqa ganaswan uyarikuy. Sano kaymanta kutinaykipaq. Amén. A su nombre. Kunanqa egoyasqam kutisun llaqtanchikman posiblemente. Ay, way, nistin. Wañusaqñam, ripusaqñam. Chaymi umaykipi kachkan. Wañusqay hora hawarinki cuchillayta allquytapas. Chaymi umaykipi kachkan. Pampawanki cajonpi, orquestawan qipiwanki. Qipiwanki orquestawan. Confianza Diospi kaptinqa, Diospa simintam kasukusun. Ñuqapi creeyqa wañusqa kaspapas kawsarinqam. A su nombre, kawsarinqam. Chay wañusqata ni kawsarinkim ni abracay. Abracaya, kawsarinki. ¿Dónde está tu confianza? Palabra mana uyariq, mana entiendeq. Payqa suerteta cambiachikamun. Aso, brujullapi corrikachan. Maswa volada, papa volada, olluco volada. Chayllapi corrikachan. ¿Dónde está tu confianza? Acá está la sanidad. Acá está Cristo. A su nombre. A su gloria. Yapachaykuymanraqchu. Icha piñakurunkiña. Waqnata me insultaba. Hina ya soportay. Levanta la mano hacia arriba. Manam qamkunapaqchu. Kay rebeldepaqmi kay palabraqa. Waq iskay uyapaqmi waq palabraqa. Uyarispa mana entiende, mana nunca cultoman riqkuna. Waqkunapaqmi kay palabraqa. Pastornin waqachikpaqmi kay palabraqa. Huancayo modeloman kallpaqpaqmi kay palabraqa. Manam qamkunapaqchu. Qamkunaqa benditom kankichik. Amén. Amén. Levanta la mano otra vez hacia arriba. Sano kanaypaq niychik. Ganaswan sano kanaypaq. Dejasaq pesimista kayta. Esto duele. Imaynataqsi hampiwanqa Diosninchik. Achka runam qayamuwan. Uraykuy pastor. Caballoymi chinkarun, asnoymi chinkarun, hawaykapuway. Brujuchu kani ñuqa. Tiempoyta perdechiwanku. Uno mismo Diosta qayakunan. Amén. A su nombre. Pesimista. Cristo nin. Imanaypi mana yaykunkichu, manam kanchu pipas winawaqni. Eso dijo este paralítico. Igual qampas suyachkanki. Huk pusasunaykita, huk apasunaykita, uno mismom qallaykunanchikqa. Manam qusaykichu salvasunkiqa, ni warmikichu salvasunkiqa, ni pastornikichu salvasunkiqa. Qampapim kachkan sanidad chaskinaykipaqqa. Umaykipi llapa mana allin pensamientota wikapay. Kichay sunquykita. Iskayay vidaykita wikapay sanidad yaykunanpaq ukuykichikman. A su nombre, gloria. Haykataq yuyarin 12 espiamanta. Chunka nisqa manam atisunchu. Hatun karay gigante, 3 metro altoyuq, 2 metro altoyuqmi. Ñuqaykuqa kaniku langosta hina. Pero Josué y Caleb nisqa atisunmi. Si Dios hurquwarqanchik, pan manata mikuchiwanchik, aychata qaqchichiwanchik, qaqamanta yaku puririmun, wak gigante runataqa vencesunmi. Chaymi valiente runakunaqa puntaman apakuq. A su nombre, gloria. A su nombre. A su nombre. Pero pesimista. Cangrejo hina qipaman chutaq. No hay avance en la iglesia. Ayunasun imapaq. Ruwasun fiestata imapaq. Qillapaqmi chay. Ñuqayku vivokunaqa manam nunca ayunanikuchu ninraq. Esos son los pesimistas. Amén. A su nombre aplaude pues. Yapachayku. Y llama pesimista, levanta la mano hacia arriba. Chaqaya kachkanraq. Levanta la mano hacia arriba. Qipaman chutakuq. Qawamuy. Sanidad kaypi kachkan. Pero qam incrédulo. Mana creeq. Mana uyariq. Pastor ya makinta umayman churachun. Millpuwachun huk litro aceitita nichkanki. Chikutiwan waqtawachun qanchis kutita nichkanki. Qochun 21 saltosta, 7 vueltasta. Kachun confianzaykichik. Amén. Deja de ser pesimista. Esta es tu noche. Aplaude, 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 aplaude. Esta es mi noche, nichik. Esta es la noche. Entonces, pesimista, van a creer. Wasinpi mana orakuq, mana qayakuq. Imaynataq chayna vidaman Cristo hamunqa? ¿Cómo? Manataq atinchikchu kawsariyta. Perdóname. Amaña masta invitamuwankiñachu. Pesimista runa, qhari, warmi. Quywan uywachakuq, patuwan uywachakuq, paytaqa chirapa usturun. Paypa almanqa cementeriopi pakarayachkan. Paypa almantaqa diablo apakun, wamani apakun. Pesimista. Manam kanchu chirapa Diospa sutinpi. Manam kanchu wayra Diospa sutinpi. Cristopi iñiqkunapaqa paymi cuidachkan. A su nombre. Levanta la mano, ni hechicería ni brujería, aplaude. Si pisayki niwasun, nunca moriremos porque Él nos cuida. Si wañusun caminonchikpi, la muerte es ganancia. Kaymanta lluqsiruyllam sasaqa. Allá nos espera corona y ropa blanca. Aplaude. A su nombre. A su nombre, a su nombre, a su nombre. Yapachaykuy. Levanta la mano, pesimista. Qhipaman chutakuq. Chaymi mana sanidad qampaq kanchu. Iskaypi creyniki. Diosman hamunki a la vez y brujomanpas corrinki a la vez. Ah, brujo qariki Diospa sutinwanmi hampikun. Chayta qawaspam kay hawapi kaqkuna mana hamunchu evangelioman. Hacha vidanchikta qawaspa, peleasqanchikta qawaspa, iskay uya vidanchikta qawaspa. Dejay chay pesimista vidaykita. Amén, hermanos. Aún puntaman tanqay. Siga adelante, pastor. Oremos, pastor. Ayunemos, pastor. Hay que hacer la gran fiesta. Amén. Wataman kallpata churaramusun. Mana kayman wakman kallpakachanapaq. Con carpa adentro. Niykusun tayta Sotota, tráeme siquiera 10 por lado equipo. ¡Qué lindo! Pero pesimistaqa imapaqtaq hukllata apamusun. Eso no es bueno para nosotros. Levanta la mano una vez más. Sano kanaypaqa niychik. Ganaswanya sano kanaypaqa. Hatarinay. Cristopa sutinpi. Pipa sutinpi hatarisun. Chaymi nin Cristo. Hapi camaykita, lecho es cama. 38 años. Camanpas. Barco hinaña ruwakurusqa. Asnasqaña camanpas. Ismuña camanpas. Pero hawanpi chutarayachkan payñataq. Hinaspa Cristo nin, imatam camaykipi kuchparayanki? Hatariy ñuqapa sutiypi. Amén. Hinaptin chay camayki simboliza tu costumbre. Chay camayki simboliza dudayki. Chay camayki simboliza bajo fe kayniki. Chay camayki simboliza waqayniki, pisakuyniki, rabiayniki, caracterniki. Imata chaypa hawanpi ruwanki? Sayariy en el nombre de Jesús. A su nombre, a su nombre, sayariy. Hablen. Tiyay hama, tiyay, tiyay, rimay hinalla, sayariy nichik. Ganaswan sayariy. Rimamuy sayariy. Más fuerte sayariy. Cristopa sutinpi. Chayta ni chay tiyaqta sayariy. Fuerteta rimapayay. Cristopa sutinpi ay way nisqa. Makita churanki. Unquqpa umanman sanoyanqa. Ñuqapa sutiypi ñawsa qawarinqa. Ñuqapa sutiypi cojo puririnqa. Ñuqapa sutiypi ñawsa qawarikunqa, mana rimaq rimanqa en el nombre de Jesús. A su nombre, gloria. Pero sayariy Cristopa sutinpi. Hinaptin ñuqanchikqa ni sayarinchikchu. Chaynapi kachkanchik wachaq wallpa hina. Tiyachkanki luqluruntupi manaña sayariq. Así somos. Es cierto. Chay wallpata hurqumunki. Bañachin kasqan kutin. Ama suyaychu animutaqa. Ama suyaychu pipas hamuspa hatarichinusi. Tú mismo hazlo. Sayari Cristopa sutinpi. A su nombre, orakuy. 3, 2 de la mañana, hampiykuway Dios ni. A su nombre. Kay partipim fallanchik, pastorkuna. Fuera demonio ninchik. Reprendinchik. Quizás manapas demoniopa makinchu. Quizás Diosninchikpa makin. Rebelde kasqanrayku. Hasta que se corrige, mana sanidad hamunqachu. Kikinmi yachakun vidanpi mayna kasqanta. Sano kaptin como Jeremías, Dios nirqa, wanakuy, cambiay vidaykita, ama burlakuychu ñuqamanta. Kunanqa ima pasarusunki kutinaykipaq, tomanaykipaq, akunaykipaq. Salvacionmi qamkunapaq chayamun. Centro pachaqlla. Wanakuychik. Ya no habrá más tiempo. Levanta la mano hacia arriba. Altoman tukumuchkaniña. Chay chawpipi wañurunña, pampamuq de una vez wakunata. Levanta la mano más arriba. Sayarichikña puraman. Sayari, sayari, sayari. Mastam rimasun, pero puñuywanmi wakpi. Ya wañurunkuña wakkunaqa. Hatarichiychik, tukuruña mensaje ninchik wakkunata. A su nombre, a su gloria. Amam pipas quedanqachu. Kallpa kaykamunchik kay puntaman halaychaykichik sayampa. Pero corrimuy apurawman. Kuchupi kaq mamacita pasa. Imata suyanki? Igual varón pasa, vamos a orar. Tusuymanchu qayayki, mana tomaymanchu qayayki. Corrimuy apurawman. Sayari, hamuy. Más puntaman. Más puntaman, más puntaman, más puntaman. Asuykamuy más puntaman. Kallpamuy apurawman. A su nombre, gloria. Chay tía, kuchupi kaq, acérquense ustedes también. Orquesta, pasen, hijos. Imata suyankichik. Chay tía, warmikuna, con todo respeto, qamtam rimachkani. Pásame kay puntaman. Pasa, mamá. Imata suyanki. Más puntaman asuykamuy, más puntaman. Qhawarimuy kayman. Levanta la mano hacia arriba. Qhawamuy. Sanidad kunan tuta qamkunapa qawaykichikpi kachkan. Kunan tutam qaqchaykuyki Diospa siminwan. Chaynam vidanchik kachkan muchas veces. Manaña uyariq, manaña entiendeq. Qhawamuy, qhawamuy, amaraq orakuyraq qhawamuy. Bajay makichaykita. A ver, mamá, chay tawa warmichakuna, pasen, mamá. Imata suyankichik? Pita manchakunki? Asuykamuy apurawman. Gracias. Qhawamuy. Evangeliomanta ayqiq. Ama pinqakuspayki. May kasqaykipi. Huqariy makichaykita altoman. Manaña cultoman riqkuna. Uno. Dios bendiga. ¿Quién más? Evangeliomanta ayqiq, levanta la mano hacia arriba. Uno, Dios bendiga. ¿Quién más? A ver, a ver, alto chame makita huqariy. Evangeliomanta ayqiq. Mana ñuqa obligasaykichu, papá. Hay uno nomás. Imata munanki, mamá? Kunan tuta asuykamuy Santo Evangelioman. Ya no habrá más tiempo, mamita. Hamuy kay puntachaman, qampaq orakuykusaq. Hamuy kay puntaman, mami. Hamuy, mama, hamuy, hamuy. Levanta la mano hacia arriba. Manaña masta ruegasaqñachu. Horam chayamuchkan ruegana tukunanpaq. Así es que Diosmanta kutiqkuna kaychaman hamuychik, kay puntachaman. Campota kichaychik pasamunankupaq. Qunqurachayki may kasqaykipi, mamá. Sigue pasando, creo. Campota kichaychik. Qunquraykuychik, mamá. Espíritu Santo niwan. Kachkan kay ukupi achka ñuqamanta ayqiq. Yachakunmi vidanpi imayna kasqanta nin. Achka kuti anticipasqa y avisasqa kasqa. Hasta en sueño willasqa kasqa. Pasamuy kay puntaman qunquray. Ñuqanchikñataq makinchikmanta hapinakuykusun llapanchik. Unido orakuykusun un momento ñuqanchikñataq. Papito, ministra papá abajo, Pastor Teodoro. Makimanta lliwchik hapinakuykusun. Kunan ichaqa huqariy makikita altoman. Hapinakusqaya, pero imapaq hapinakunki? Unido orakuykusun un momento. Hayamuchkani Diosmanta kutiqta. Kunanmi waqaypi kachkanki. Imata masta suyanki? Tiempom chayaramun qamkunapaq. Gracias. Levanta la mano más altoman. Orakuy. Kunan ichaqa qapariy. Pampachaykullaway, pampachaykullaway. Mayllaykullaway. Salvaykullaway. Hampiykullaway niy. Ukuymanta wikapay mana allinta. Ukuymanta harquy mana allinta. Cambiaykuway vidayta niy. Rimari, rimari, rimari. Rupay hawaykipi kachkan, rimari. Poder de Dios. Ama pisipaychu, rimari, rimari, rimari. Oh Dios. Sanidad hawaykipi kachkan. Medicina hawaykipi kachkan. Poder de Dios, suelta las cadenas. Simikiwan rimari makasqaykipi. Watasqa. ¿Hasta cuándo? Manaña kawsariq, rimamuy. Hinalla haytaq, hinalla maqaq. Hinalla qinuyki kachkan, rimay kunan, habla, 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 habla. Kima rama samalaya. Ministra rama kima kanti. Ay kimanta rama sama kanti, hay poder. Habla, habla, habla. Poder de Dios, poder de Dios, poder de Dios, poder de Dios. Suelta la dureza. Suelta la ligadura. Habla. Suelta los problemas. Suelta las aflicciones. Suelta las ligaduras. Oh. Asuykaramuy papá. Kawsarichi. Qapari, qapari. Cáncer niyuq warmi. Doctor nisuranki wañunkiña. Manamá wañunkichu. Astawanmi kawsarinki. Oh Dios. Orakuy, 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 orakuy. Qapari masta. Ama kachaykuychu. Orakuy, orakuy. Suelta. Suelta problemas. Suelta dificultades. Suelta. Arranca. Oh Dios. Poder de Dios, poder de Dios, poder de Dios, poder de Dios. Poder de Dios, poder de Dios. Kawsari. Gracias Dios, Lee. Gracias, gracias, gracias. Imata aguantakunki. Imata sayanki. Poder de Dios. Orakuy, orakuy masta, orakuy. Poder, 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 poder. Qaqa sunquykiqa kachkan. Suelta. Kachaykuy chay runata. Qalay nanayta kachaykuy. Wiksa nanayta kachaykuy. Kawsari, kawsari, kawsari. Oh Dios. Dios, oh Dios, oh Dios. Taqllakuy agallaswan. Aplaude, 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 aplaude. Poder, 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 poder. Aplaude, aplaude, aplaude. Taqllakuy, basta, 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 basta. Poder, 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 poder. Poder, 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 poder. Kawsariy, rikchariy. Wañusqamanta mas wañusqa. Poder de Dios. Aplaude, aplaude, taqllakuy basta. Aplaude, aplaude. Poder, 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 poder. Mueve. Aplaude más. Sintichkanim, sintichkanim, Diosnillaypa Aplaude. presencia. Chayaykamun, chayaykamun. Wayra hinam chayayka. Aplaude, imata sayanki. Haqa sunquyuq. Sintichkanim, Kawsariy. Diosnillaypa Poder, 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 presencia. poder, poder, poder. Chayaykamun, Oh Dios, chayayka. kawsariy, kawsariy, Wayra kawsariy. hinam chayaykamun. Chaskikuychik, chaskikuy. Diosnillaypa presencia. Chayaykamun, chayaykamun. Wayra hinam chayayka. Aplaude. Poder, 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 poder. Chaskikuy, Gloria, chaskikuy. gloria, gloria. Diosnillaypa presencia. Poder de Dios. Chayaykamun, chayaykamun. Wayra hinam chayaykamun. Aplaude, aplaude. Poderwanmi danzachka. Taqllakuy, kawsariy. Poderwanmi Poder saltachka. kima rama samalaya. Poderwanmi Ministra rama danzachka. kima kanti. Poderwanmi saltachka. Poder, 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 poder. Taqllakuy, taqllakuy, taqllakuy. Chaskikuy, Diosnillaypa presencia. Gloria. Chayaykamun, chayaykamun. Wayra hinam chayaykamun. Taqllakuy, imata sayanki. Kawsariy. Y poderwanmi danzachka. Poder. Y poderwanmi danzachka. Esto es fiesta. Poderwanmi Gloria, saltachka. gloria, Y gloria, poderwanmi danzachka. Kawsariy, aplaude, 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 aplaude. Todo parálisis, cáncer, próstata, lluqsichu pero cada soya kuyuri. Aplaude, aplaude, aplaude. Sanidad chaskikuy, milagro qawaykipi, prodigio qawaykipi kachkan. Wow. Sintichkanim, sintichkan. Diosnillaypa presencia. Taqllakuy. Chayaykamun, chayaykamun. Wayra hinam chayaykamun. La gloria de lo alto. Sintichkanim, Sintichkan. Diosnillaypa presencia. Chayaykamun, chayaykamun. Wayra hinam chayaykamun. Aplaude. Chaskikuykuy, Chaskikuy. Diosnillaypa presencia. Chaskikuykuy, chaskikuy. Diosnillaypa presencia. Chaskikuy, imata sayanki. Aplaude. Poderwanmi danzachka. Kawsariy. Poderwanmi Gloria, saltachka. gloria, gloria, gloria. Poderwanmi saltachka. Poder de Dios. Poderwanmi danzachka. Hawaykipi manachu calor kachkan. Rupari hawaykipi kachkan. Chaqaya chay abrazo. Tayta Diospa abrazo. Sipikuypa niranki. Kaykamalla evangelio niranki. Kunan ya chaski chay abrazota, chaski, chaski. Poder, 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 poder. Chaskikuykuy, chaskikuykuy, Diosnillaypa presencia. Chaskikuykuy, chaskikuy. Aplaude. Diosnillaypa Suelta esa presencia. dureza. Chayaykamun, Chayaykamun. Wayra hinam chayaykamun. Chayaykamun, chayaykamun. Wayra hinam chayaykamun. Poder de Dios. Aplaude, aplaude. Poderwanmi danzachka. Gloria, gloria, Poderwanmi gloria, saltachka. gloria. Poderwanmi Sobre ti, sobre ti, saltachkani. sobre Y poderwanmi Gracias, Dios. danzachkani. Gracias, Padre. Aplaude, aplaude, aplaude. yapachakuy masta. Kawsari, kawsari, kawsari. Kunan yapachakuy. Chay atiywan. Poder, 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 poder. Aplaude galaswan. Kima rama samalaya. Ministra rama kima kanti. Ay, el poder kima rama samalaya. Más, Señor, más. Oh, Dios. En esta noche hay milagros en el nombre de Jesús. En esta noche hay prodigios en el nombre de Jesús. ¡Aplaude! En esta noche hay milagros Gloria, en el gloria, nombre de gloria, taqllakuy. En esta noche hay prodigios en el nombre de Gracias. Jesús. Levanta, levanta, levántate En el nombre de Jesús, toma tu lecho y camina. En el nombre de Jesús, levanta, levanta, levántate. En el Aplaude, nombre aplaude, de aplaude, aplaude. Jesús, toma tu lecho Ahí y está sanidad sobre camina. ti. En el nombre de Jesús. ¡Oh, Dios! Gracias, Yani. Gracias, Padre. Agradece. Chaya gratis, hampiykusunki. Brujo rinakitaqa. Chaya abrazo gratuitamente. Tantos años waqaranki. ¡Aplaude, aplaude! En esta noche hay milagros Gloria, en el gloria. nombre de Jesús. Poder, En poder, esta poder, noche poder, hay poder. prodigios en el nombre de Jesús. En esta noche hay milagros en el nombre de Jesús. En esta noche hay prodigios en el nombre de Jesús. ¡Poder de Dios! Levanta, levanta, levántate en el nombre de Jesús. Toma tu lecho y camina en el nombre de Jesús. ¡La gloria! Levanta, levanta, levántate Gracias. en el nombre de Gracias, Jesús. Padre. Toma tu lecho y camina Aplaude, en el aplaude, nombre de aplaude. Jesús. Esta es fiesta, taqllakuy galaswan. Gracias, agradece. Gracias, Dios mío. Atiyniykimanta, poderniykimanta, calorniykimanta, abrazoykimanta, rimamuy. Gracias. Esta alabanza más cantamos. Aplaude, aplaude. Oh Dios. Sintichkanim, sintichkan. Diosnillaypa presencia Chayaykamun, chayaykamun. Wayra hinam chayaykamun. Poder de lo alto. Y sintichkanim, sintichkan Diosnillaypa presencia chayaykamun, chayaykamun. Wayra hinam chayaykamun. Aplaude, aplaude. Y chaskikuykuy, chaskikuy. Gracias. Diosnillaypa presencia. Chaskikuykuy, chaskikuy. Diosnillaypa presencia. Aplaude. Poder, poder, poder. Chayaykamun, chayaykamun. Wayra hinam chayaykamun. Chayaykamun, chayaykamun. Wayra hinam chayaykamun. Gracias, Padre. Y poderwanmi saltachkan. Aplaude, aplaude, Poderwanmi aplaude. danzachkan. Mejores músicos. Poderwanmi Mejores saltachkan. varones. Poderwanmi Mejores danzachkan. mujeres. Dios los hará. Levanta la mano hacia arriba. Makita huqari altoman. Uyari. Kunanmi glorificasun. Hinaspam haparinki uyarichkankichu. Hinaspam llakicha taqrakunki kunanchikpaq. Levanta la mano altoman. Al Padre, al Hijo, al Espíritu Santo. Gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios. Aplaude, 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 aplaude. Sanidad, sanidad por completo. Gracias, gracias. Gracias. Qhawarimuy kayman. Kay fuego, kay calor, amam nunca chinkanmanchu. Kay kamalla ñuqawan. Continuasun pastorninchikwan. Sigamos también en la transmisión. Mañana todavía tenemos fiesta. Estamos en Centro Pachaclla con la Iglesia Pentecostal de Jesucristo. Bendiciones. Gloria a Dios. Gracias, Tayta Diosman kachun.